Já, velkomin að Rauðaborðinu í kvöld. Ætlum við að vera með svona sérstaka form á þættinum sem að ef að vel lukkast að þá kannski gerum við meira að þessu. Við ætlum að taka fyrir einna hagfræðing eða aðalega kenningar hennar sem að er hérna, sem er Kate Raworth og kleinur hringja hagfræði hennar. Og já, næsta þriðjudag ætlum við síðan að taka annan hagfræðing. Stephanie Kelton og tala MMT eða nútíma peningamála kenningu eða það kallað og svo á þriðjudeginum ætlum við að tala Mariana Mazzucato og hvað við að segja hérna, markaðsbresti og hlutverk ríkisins í að byggja upp markaði og eitthvað svo leis þetta allt konur, þetta kvennahagfræðingar Þannig að við ætlum að byrja á því að kynnast þeim. Þó svo að þetta sé stiltu sannig, þá erum við náttúrulega að tala samfélagið okkar og hagfræði og alvöru hluti. Þannig að fólk getur bæði notið þess og líka notið þess að öðlega svona einhverja þekkingu á hagfræði, svona leikmannaþekkingu, sem nauðsynleg í dag því að mörguleiti fara stjórnmálin fram á svona leikvangi sem að hagfræðin býr til. Þannig að Þetta verður svona sambland af hérna alþýðu fræðslu og alvarlegri samfélagsumræðu. Til þess að fólki sem hefur fallist á að taka þátt í þessu með mér er nokkra hagfræðingar, fimm hagfræðingar. Það Ólafur Margeirsson, Sigríður Ingibjörg Ingadóttir og Ásgeir Brynjar Torfason sem hafa öll komið hingað áður til mín. En hingað eru komin í fyrsta skipti í Daði Már Kristoffersson og Steinun Bragadóttir. Og svo er einn dýralíffræðingur, Jón Guðmundsson, vegna þess að hagfræðin og kannski ekki sísta sem við erum horfðir í kvöld, snerti miklu meira heldur bara peninga og hagfræði. Heldur. Tekið þetta umhverfisvend og öðru slíku sem að er viðfálsefni í dag sem er kenningar Kate Raworth. Og þá kannski áður við byrjum að þá kannski svona áttum okkur aðeins á þessu og ef ég má byrja á því að spurja ykkur til það með Steinu Bragadóttir, hver er Kate Raworth fyrir þá sem að ekki vita það? Já, Kate, svona, þú veist, af því að maður hefur nú lesið eftir hana og lesið viðtöl við hana og svona, þú veist, þannig ég ætla að mér að tala um hana eins og ég þekki hana. En hún breskur hagfræðingur, hún fædd í kringum 1970, hún segir að sjálfa hún hafi snemma fengið áhuga á hérna, umhverfismálum og svona samfélagsmálum almennt. Það leiðir hana í hagfræði við Oxford Háskóla. Og þar, já, ég held hún, hvort hún byrjaði í hagfræði en hún útskrifast allavega úr, hérna, svona blanda gráður, heimspeki, hagfræði og stjórnmálafræði og fer úr því námi í þróunarhagfræði, sömuleiðis í Oxford Háskóla. Og hún talar sjálfan sig sem renegade economist, sem ég veit ekki alveg hvernig er best að, hérna, við getum rætt það eftir en hvernig er best að þýða það, en svona, ég hvernig, tekið alltaf svona eins og hann sé svona svikull hagfræðingur, ef maður segja það, ef hann hafi svona einhvern veginn svona sviki fræðin, sko, en sé samt ennþá hagfræðingur, og talar hann hafi ekkert kannski samsafið sem ekki, sko, þessari stétt hagfræðinga, og Það tala hún hafi átt svona óvenjulegan feril en sem þróunarhagfræðingur sjálf þá er þetta mjög svona já, en ekki óvenjulegur fyrir þróunarhagfræðing sem hún er sko. En hún fer og vinnur á hérna, Zanzibar eyju fyrir utan Tanzaníu og Indlandshafi fyrir ODI sem bresk samtök og Svo fer hún og, já, hún vinnur fyrir Sameinuðu þjóðirnar, hún vinnur fyrir lengjul fyrir hérna, mannúðarsamtökin Oxfam í Bretlandi. Þannig að hún hefur komið víða við sem hann. Og er mikill kappi, fer víða heim í dag og heldur fyrirlestra, það er meira sem haldið fyrirlestra, ég er þetta rafræmt. Já, hérna, Pesti sem að er samtök fyrirtækja samfélagslega ábyrgð. En Ólafur Margeirsson, hérna ekki kemur, svona kenningar kom aldrei bara upp úr tóminu, svona, geti þú einhvern veginn teiknað upp fyrir okkur svona hvaðan hún kemur, svona hvaða stofni hagfræðinar og hvaða hugsunagangur það er sem að liggur á baki hennar kenningum?
eiginlega þægilegast að auðveldast að setja hana í það sem væri kallað institutional economics sem væri þá í raunin svona hagfræðin sem snýr að því hvernig hagkerfið virkar og hvaða sem sagt ferlar eru í gangi innan hagkerfisins með tilliti til þess hvernig hagkerfið sett upp. Og þá ég að meina til dæmis hvers konar lög eru til staðar, hvernig eru sem sagt stofnanir hagkerfið sem settar upp, eru sælabanki, og svo framvegis og framvegis, það er svona bara yfir höfðu hvernig ferlar hagkerfið sem þetta settur upp. Og ferill er sem sagt það sem er svo mikilvægt í sem sagt, hún horfir á hagkerfið sem hluta af heild, þar sem heildin innifelur ekki bara hagkerfið sjálft, heldur líka til dæmis lífkerfið. Og þá erum við að tala auðlindir sem dæmi og bara hvernig fólkið sem samfélagi líka er að virka, hvernig það hefur í rauninni svona, já, hvernig ferlar innan samfélagsins eru. Og hún passar mjög upp á það að, og það er kannski hlutin sem hún er sérstaklega að hugsa út í þegar hún er að lýsa sjálfum sér sem svona einhvers konar renegade economist. Hún er ekki að horfa á, sérstaklega á, sem sagt, línulega ferla eða sem sagt, ferla sem eru ómögulegir til langstíma innan hagkerfisins. Og einfaldast að dæmis í þessum sem við getum nefnt hér, það er til dæmis vöxtur landsframleiðslu. Vöxtur, sem sagt, landsframleiðsla, hún getur ekki vaxið endanlega. Það er bara einfaldlega ekki hægt vegna þess að það sem er framleitt, við erum að neyta þess og við erum að nota auðlindir til þess að framleiða það sem við erum að neyta. Og við þurfum einhvað til þess að framleiða allt þetta sem við erum að neyta. Og þetta eitthvað geta verið auðlindir, það getur líka verið sem sagt takmarkanir á því hversu mikill úrgangur og eða mengun við sleppum út í andrúmsloftið. Það eru takmörk á því hversu mikla orku við getum framleitt í heiminum á jörðinni, einfaldlega. Þessar auðlindir, þetta heildarkerfi, það setur takmörk á það hversu mikið hagkerfið getur stækkað og það hefur líka áhrif, sem sagt, það er líka hort á það innan samt kenningarnar sem Keitu hefur verið að þróa og haldi upp á lofti. Það er líka verið að horfa upp á það hvaða áhrif hagkerfið hefur á lífkerfið sem dæmi. Og einfaldasta dæmi fyrir okkur Íslendinga er kannski að hafa í huga hvernig við ofveitum fisk hér áður fyrir. Við skópluðum upp allir í síldinni á 7. áratugnum og við tæmdum Íslandsmiðin af síld sem var til þess að auðlinda drifið hagkerfi Íslands á þeim tíma þar hrundi, vegna þess að auðlindir hafsins hrundu. Og á samaskapi getum við í dag hort á til dæmis, við getum ekki endalaust stækkað hagkerfið ef við erum að ofnýta auðlindir sem eru í lífkerfinu sem við notum til þess að einfaldlega lifa einfaldlega. Og það er kannski svona upprunnin af því hvernig svona Kate er að setja upp sínar kenningar. Þetta er ekki bara hagkerfið, þetta er hagkerfið sem hluti af heildarkerfi og þetta heildarkerfi er í rauninni jörðin. Það er allt undir. Það er ekki bara peningakerfið heldur, bara allt lífríkið og vistkerfið. Herðu, Sigríður Ingibjörg, hérna, kenningin hennar, svona kleinur hringja hagfræði. Hvað geturðu útskýrt það fyrir mér? Hvað er það? Já, það er, sko, það er svolítið sniðut, hún talar það að, sko, myndræn framsetning er rosalega algengi hagfræði og þessar einföldu myndir af hagfræði kenningum eða hagfræði jöfnum eru mjög ríkjandi huga okkar eins og við vitum bara hérna þegar að framboða eftirspurn krossast og það verður til ákveði jafnvægi, það er línan sko vöxt og einmitt þessi hugmynd svona sem að þessi einfalda hugmynd vöxt að við getum bara vaxið og vaxið og það má segja að hún segir ég, kleinurhingurinn er mynd
listræn framsetning á þeirri hugmyndafræði sem að ég og mínir líka standa fyrir. Það má segja að hún hafi með kleinuhringnum, safna saman hugmyndum þróunarhagfræði, umhverfishagfræði, feminískri hagfræði, sem sagt öllum þessum sem eru ekki þessi mainstream hagfræði sem gengur út á markaðinn og homo economicus, sem hinn skynsami maður sem einblínir á þrönga hagsmunni sína. Hún segir það, þetta eru margar af þessum kenningum og hún gríðarlega vel lesin í hagsögu og hagfræði kenningum, byggja á mikilli einföldun, jafnvel miskilningi og hún svo sem alls ekki hafnaði með öllum, en hún hafnar svona þessu dogma sem þær hafa orðið og hvernig þú veist bara við í almennri umræðu notum þær eins og þetta séu svona eðlisfræðileg lögmál. Og kleinur hringur bara í stuttu máli virkar þannig að þá þetta mjög myndrænt þessi hringur og svæðið, þetta djúsi sem að við býtum í og borðum, kakan eða degið, er sem sagt þetta örugga og réttláta svæði fyrir mannkynið. Það er markmið hagfræðinar og ýmis og annar að greina líka en hún á að hjálpa okkur að búa til stefnu og aðgerðir sem að stuðla því að við séum örugg inn á þessu svæði og án þess að ganga á þolmörk vistkerfisins eða vistfræðileg þolmörk og þau eru þannig ytri jaðri og þetta eru nýju þolmörk sem að eru skilgreind ekki af henni, það er bara svona í einhverju annari fræðigrein og þar má nefna bara súrnun sjávar, loftslagsbreytingar, aðgengja ferskvatni og allt þetta að ef við göngum ofan á okkar auðlindir þá erum við að fara við þessa þolmörk og fara með að ógna öryggi okkar og velsæld. Og svo innst í hringnum, sá hringur, hann táknar þessa félagslegu grunnþarfir, þar má nefna bara vatn, mat, heilsu, menntun og ef við hérna erum ekki að sinna þeim, þá ríkir skortur. Mm. Þannig að þetta er svona kleinur hringurinn, svæðið það sem að degið er, það er svæðið sem að hagfræðin á að, eða sem sagt, hvað maður að segja, policy sem ég hefst alltaf erfitt að þýða, af því það er sem sagt svo stefna og þar aðgerðir sem að stjórnvöld móta eiga að stuðla því að við séum þar innan. Mm. Og hún hefur tekur dæmi sko af áhrifum myndrænnar framsetningar að Paul Samuelsson, hann var fenginn til að gefa út bók fyrir háskólanema fyrir hagfræði 101 og hann gaf út Foundations of Economic Analysis 1948 og nýlundan í þeirri bók voru myndir og þessar myndir sem fjölgaði með hverju útgáfunni greiftu sig inn í höfuð stúdentana hvort sem það var í verkfræði eða öðrum greinum eða bara hreinni hagfræði og mótaði hugsun okkar. Og kleinurhingurinn er myndran framsetning á því að við verðum að hugsa öðruvísi, því að við erum að ganga á auðlindi jarðar og ójöfnuður innan ríkja og milli, eða innan ríkja ekki síst fer vaxandi. Þetta er skýrmynd og náður að draga þetta upp á þess að ekki sína kleinuríkin. Það er því að það eru mörg á því hvað við getum vaxið út af við og það er líka mörg á við hvað við getum gengið á svona, hvað við segja, virði samfélagsins og mann og annars líkt. Þannig að við erum að lifa innan kleinuríkinsins. Áskei Brynjar, þú farið hérna erfitt hlutverk sem er að andmæla. Hvað er hérna, hver er gagnrýnin á þessa hérna kenningu eða þetta er hljóman orðið meira eins og svona hérna svona menningarlegur umræðu grundvöldur sko eitthvað slíkt. Hvernig er þetta gagnrýnt? Já, hún hefur náttúrulega verið gagnrýnt fyrir að vera svika hagfræðingur og hún gerir sér mat úr því og sé bara stolt af því það er nú svona klassísk mótbára mainstream hagfræðingar á þessar svona hliðarströyma hvort sem eru feminískir eða þróunar hagfræðilegir eða aðrir að þetta sé ekki alvöru hagfræði sko. Það er mjög svona klassíst andsvar síðan er sko bókin hún er svolítið svona sett fram eins og svona flugvallar viðskipta fræði bækur
sjö snöggar leiðir til þess að, að hérna, komast að einhverju lausn. Og þannig að, að, að en hins vegar á móti kemur að það hefur líka verið sagt henni þá til Rós að hún tekur hagfræðina svona af stalli hagfræðadeilda háskólana og gerir hana bæði skiljanlega fyrir almenning og mögulega til þess að vera implementerð í policyu. Þar segja við sjáum bæði Amsterdam Borg hefur tekið kenningar hennar mjög inn í sína stefnumörkun, jafnvel nýsjálenska ríkið, ríkistjórnin þar, hérna vinkona Katrínar, hvað heitir hún, hérna, sem vill byggja á velsældarhagkerfinu, að hún, fórsetisáttunum þar, hún vill líka draga heilmikið á þessar hugmyndir frá Kate og fleirum. Og maður getur kannski dregið fram debattinn á einhvern þá þannig að þetta að sé að takast á svona þessi sem eru annars verður það sem kallar degrowth eða green growth. Þar sé að lengi vel var talið með nýfrjálshyggju kenningunum að markaðurinn ætti að leysa þetta, þegar þetta setja bara verð á kolefnislosun og þá myndi markaðurinn þetta öllu, menn hafa nú séð það að flestir allavega utan Íslands séð að það gengur ekki og gengur alltof hægt og framöndan verður löngu orðin ónýtt og hitnurinn alltof mikil áður en að markaðurinn blessaður leysa. En þá er svona hún að tala fyrir þessum minni vexti en samt innan bilsins og þetta sé einhver svona mjúk eða hæfileg og samstarfsvöxtur meðan að þeir sem eru á hinum endanum og vilja green growth að það er svona svolítið kannski eins og orðræðan hefur verið hér, við þurfum meiri virkjarnir fyrir orkuskiptin, þar sé að það er samkvæmt gömlu kenningunum bara virkja meira, meiri virkjarnir, meiri hagvöxt og þá getum við rætta þess að kaupa fleiri rafmagnsbíla. En kannski mesta síðan svona alvöru gagnrýnin á kenningarnar er eins og til dæmis frá Branko Milanović sem er hérna serbísk-amerískur hagfræðingur sem er svona sérhæft sér í tekjuskiptingu og ójöfnuði. Hann segir sko að þetta er hérna óraunhæft fyrir hinn heimsvæta kapitalisma. Það er að segja að þetta tekur ekki tillit til stjættabaróttu og baróttunar milli landa. Það er að segja Global South og Global North eins og við erum oft talað um. Þannig að þetta sé í raun og vera að byggja á þessum hefðbundu kapitalistu kenningum og kommersialiseringu. Það sé bara svona klætt í mjúkan og mildari búning og ef að ekki tegileg til innan raunverulega stjættabortu og fátæktinnar á síðri hluta jarðarklunnar eins og það er einfald að setja upp að þá muni þetta ekki nást, þetta virki fínt fyrir svona velsældaríki eins og okkur og Amsterdam og Nýjasjáland en geti ekki raun virkað í praxis í heiminum eins og hann er uppbyggður ennþá, en þetta er svona já, svo er þetta farin í meiri dítel, en þetta er svona stutta fyrir ná gaggríni Það er annars vegar að þetta sé svona utan dagskrár í hagfræðinni og sé svona chit-chat sem að er kannski ekki heima inn í hagfræðinni og svo hins vegar að þetta náir raunverulega ekki nógu róttækt, það ná ekki að beisla vanda. En umhverfið sinnar margir hafa mikið fagnað þessu og hann er svolítið hampað inn í þeirra hópi og ég veit ekki hvað það ægir við þig, Jón Guðmundsson, en hérna, hún er svona kleinu hringja hagfræðin, hún er til mikillar umræðu meðal svona umhverfið sinna og enn í líkri umræðu. Er það ekki rétt? Jú, sjálfsagt, ég þekki nú ekki, sko, hef ekki séð mikla umræðu hana í þeim hópi, en allavega ekki hér á landi, kannski arfast það eitthvað við þessa fyrirlestu sem hún var með hérna, en ég held að það sé svo umhverfi sinnar eins og aðri séu leggja blans í þessu hvort er hrifningu sinni af henni, líka fólk í þeim hópi sem að trúir ennþá á markaðinn. En fyrir mig þá, það sem ég hreifst af, náttúrulega eins og hérna, sem ég var að nefna, sko, það er þessi glimrandi einfalda framsetning í hérna, í kleinurhringnum,
og þar sem að annars vegar eru mörkin sem eru sett í ytri mörkin eru sett að þessum umhverfislegu þáttum sem að hefur verið lengi í umræðinu meðal umhverfis fólk sem hefur verið að velta fyrir þessum umhverfismálum að það verið mjög lengi í umræðinu að við verðum að virða þessi mörk sem að eru bara fólkin í lífheiminum og þeim efnislegu gæðum sem að jörðin hefur. Þetta kemur fram í bókum eins og endimörku vastarins í hérna Our Common Future eftir Gróbungland og fleiri þekktum bókum. En það sem að þannig að þetta er kannski ekki beinlegis nýtt, hún dregur þarna úr heimi umhverfisfræðinar og menn alltaf sjá þarna samhljóm og það veldur ákveðni hrifningu og hjá mér þá kinkaði maður kolli og hrífst af, já þetta passar, þetta er svona það sem að maður telur sig vita og svo er það sko hinum megin í hringnum, þá er þessi félagslegi þáttur sem að hérna það þurfi lágmars framfærslu og það þurfi að tryggja öllum jafnrétti og hérna sanngirni í dreifingu lífsgæðanum og þar skorar hún hjá mér allan, þá skorar hún ekki endilega hjá umhverfissinnanum heldur hjá vinstrimanninum og svo liggur kannski bónusin í því að hérna, þessi þættir að þeir hérna þeir spila saman þar sem þessi félagslegi eða samfélagslegi þáttur hann virkar líka sem svona ávinningur ef hann er tryggður, ef það er tryggður jöfnuður þá er allt sem bendir í þátt að það séu sko loftlagslegur og umhverfislegur ávinningur af því líka sem ójöfnuður í sjálfu sér er mjög slæmur fyrir umhverfið. Það er svolítið verið sínt. Sko. En það sem að hún hérna svona fyrst og fremst finnst mér vera spennandi fyrir er það er þessi myndræna framsetning og þessi markmið sem er sett, þú sem svona skýrum hætti sett frá með, þarna þanga þurfum við að fara, þetta er það sem við þurfum að gera og svo setur hún líka fram ákveðin leiðavísi eða tillögur að hlutum sem við þurfum að horfa til þegar við erum að hérna, hanna kerfið upp og nýtt, hún leggur það til að við verðum að hanna okkar hagkerfið upp og nýtt, setja okkur ný markmið og við verðum að komast þangað og hún bendir á hluti eins og bara það þurfum við að endur hanna alla framreislu, við þurfum að hanna hluti þannig að þeir nýtist áfram, þeir fer ekki bara línulega í gegn og endi sem rusl þegar við erum búin að nota það og í mislangan eða misstuttan tíma. Þannig að sósialistinn og umhverfissinninn Jón, hann hrífst að þessu vegna þess að hún dregur öfulega inn í hagfræðina svona hinn raunverulegu verðmæti sem eru verðmæti náttúru og vistkerfis og svo hinn félagslegu réttindi. Þannig að það gerir kannski aðra hagfræði sem að skauta fram í þessu, svolítið svona hjákallega allavega að væri mjög erfitt að fara að byggja sko framtíðar hugmyndir á hagfræði sem ekki hefði inni hinn raunverulegu verðmæti sem það allavega hrífur mig og svo sér maður líka bara sko að þetta svona rýmar kannski við þann raunveruleika sem er að ræðast í það er tökum bara loftasmáli sem voru nefnt hérna á það það er eins og hafi verið hort til þess að markaðurinn eigi ekki að leist hann bara hefur bara gjössanlega veist ófær um það og það er fullt af svona málum stærri og minni sem að markaðurinn hefur ekkit enga lausn á og raunlega sko fullt af samfélagslegan hluti sem þarf að gera að mínum huga en það gerist ekki, það er kannski ekki fjá efnaðaslegur ávinni grafi við þurfum að reka bara segja heilsugæslu hún er engin gróðabusiness þó sem við erum að reyna að gera það samfélagsþjónustu það er sko við þurfum að bara horfast í augu það er fullt af hlutum sem að er ekki bara hægt að reka áfram á gróðafíkn einni saman. Herðu, Daði, ég veit ekki hvort að þú sett talsmaður gróðas eða meginstrum sakfræðinar sem að spurningi mín er eiginlega þannig sko, það er hvaða hérna kleinur hingja hagfræðin? Hefur hún haft áhrif á til dæmis kennslun upp í háskóla sem að þú ert prófessor eða á svona meginströms hagfræði umræðu eða stjórnmála umræðuna sem að þú tengist líka, myndur þú segja það, að það væri
væri svona leiðinni að verða hluti af svona meginströms hugmyndinni eða er þetta eitthvað svona jaðar fyrirbrigði sem að hérna svona meginströms hagfræðin lestin heldur bara áfram og skiptir sig kannski ekkert svo mikið af. Nei, ég myndi nú ekki segja það og sko það verður nú fyrst að taka fram að ég sérst prófessor í umhverfis- og auðlindahagfræði og þessi umhverfishagfræði sem sagt grunnur sem þarna inni að hann hluti af því sem að kennt við Háskóla Íslands og það verður líka taka fram sko að margar af þessum hugmyndum byggja á raunverulega sambærilegum hugmyndum og þú finnur innan velferðarhagfræði. Sko ég ætla alls ekki á neitt hátt að sem sagt réttlæta áherslur á hagvöxt og mælanlega framleiðslu en það verður svolítið þannig að hagfræðingar verða svona eins og sagan af manninum sem hérna var að róta í grasin undir ljósastörnum og einhver gekk fram hjá honum og spurði hvað hérna að hverja maður er að leita og hann sagði ég er að leita bíllyklunum mínum. Nú, týndur þeim hérna? Nei, ég týndi þeim hérna til myrkrinu, en ég sé ekki það svo ég leita hérna. Mæling margra þessara þáttar sem að hún nefni sérstaklega þeirra sem snúa samfélaginu og sko hámörkun félagslegar velferðar ef ég má nota svo anstyggilegt orðalag um svo fallega hugsun er alls ekkit einfalt mál. Þannig að ég held að sé nú kannski ekki sangjant að segja þetta að það sé hort fram hjá þessu en vandamálið hefur verið sem þetta með mælingu. Áttu þá við að hún bendi á vandamálið að við erum að mæla og fá þetta og erum, munum ekki finna bíliklana þarna en hún bendi kannski ekki á lausninu á því hvernig við erum að mæla aðra hluti þannig að sé hægt að byggja því. Ég ætla ekki heldur að gaggrína hana fyrir það, alls ekki. Það bara opin debat í hagfræðin í dag hvað hægt að gera og ég vil í þessu samhengi til dæmis benda á að hagfræðingarnir við hagfræðadeild Háskóla Íslands hafa nokkur sinnum sendt inn umsókn til Ranni sem að fá að búa til svona græna hagvísa fyrir Ísland sem sagt einhvers konar fjölbreyttari mælikvarða á velferð heldur en verga landsframleiðslu sem eru þetta mjög göllu, hún er svona eins og ljósastaurinn í sögunni en áhugin hefur kannski verið ekki nægilega mikill og það alveg ljóst að það ennþá mjög mikill debatt í hagfræðinu hvernig svo mæling ætti að fara fram. Umhverfis hagfræðilegi grunnurinn þarna, hann kenndur bara hluti af pensumi þeirra sem til dæmis eru í meistranámi í hagfræði og umhverfis auðlindafræði hjá okkur og þessi punktar sem hefur verið bent á með sem sagt það að hagkerfi sé einhvers konar undikerfi í lífkerfinu, við getum orðað þannig og að þjónusta vistkerfana við mannkynið sé fjölbreytt og margskonar. Það í sjálfu sér á sér langa sögu, þær kenningar og svo nálguninnar hagfræðinar. Við getum kannski sagt að bæta við samfélagsvítinni eins og hún gerir og eins og Sirri fór hérna yfir á þann svona viðbót og að tengja þetta kannski sterkar inn í hugsunina velferð en ef við ætlum að ná mælanlegum árangri þá þyrftum við að geta mælt og það ennþá tölvöld mikill debatt um það hvernig við eigum að standa að því af því að það náttúrulega alveg ljóst að markmiðið með hagkerfinu ekki að framlega meira drast heldur að reyna að gera okkur hamingjusamari þó að það hafi augljóslega ekki fyllilega tekist þá snýst það einhverju leiti sem það að við erum háð því að leita lyklunum undir ljósinu þar sé að hámarka þá hluti sem við getum mælt og það mjög takmarkandi. Það má ég spyrja því, hagfræðin náttúrulega hlýtur að vera í einhverju svona endurskoðum og sumir vilja segja að það er kannski meiri endurskoðum núna eftir hrun og svo COVID og svona þú kannast við þá umræðum. Myndur þú segja að hérna Kleinuríkja hagfræðin væri stór hluti af þessari endurskoðum?
Ég myndi segja að að kleinuringi hagfræðin væri mjög mikilvægur partur af byltingu sem hefur nú kannski ekki farið mjög hátt en er svona svo þróun hagfræðina sem hefur átt sér stað á undanförnum 30 árum með sterkari tengingum við fög eins og sálfræði og sálfræðin aftur að tengjast hérna líffræðinni alltaf sterkar og síðan tilraunir og notkun tilrauna í hagfræði og svona náttúruvísindalegri nálgunar hefur gert það verkum að það fag hagfræðina sem ég tilheyri svo einda hagfræði, það sem kallar á ensku microeconomics ég náttúrulega já, alls engin hrókið þegar ég segja að þar allt á fleigi ferð og hefur verið nokkurt skeið og skilningur okkar á eðli mannsins og einhver nefndi hérna homo economicus sko svo staðreynd að það bara afleitt lýsing á manneskjunni það orðið mjög vel undirbyggt ég ætla ekki að tjá mér neitt hérna þá krísu sem þjóðhagfræðin finnur sig í Alltilega Herðu, hérna það eitt sem að maður velti fyrir sér af því að maður heyrir alls konar fólk tala hérna kleinuringja hagfræði og margir tala það svona eins og það sé svona einhver lausn og maður fær stundum á tilfinninguna fólk sjái það og kannski það vegna eins og Sigurður Ingibjörg lýsti að eiginlega krafturinn myndin og ef að kenningin mynd þá náttúrulega getur eiginlega hver fundi svona einhver sannindi í því væri það hægt að segja að það væri svolítið svona loðið að þarna getur sósialistin Jón fundið hérna sönnun fyrir eitthvað sem hann vill sjá og kannski markas hyggjum aður getur séð það að með því að bara að við einbyttum okkur að einhverjum búið til nýjan grunn að þá getur við haldið áfram að finna markaslustur að þessu og það sé hægt að finna hvað sem inn í þessu. Það eru þetta réttlátt gagnrýni, það má hver svara þessu sem vill. Ég ætla aðeins að fá að stökkva inn í þetta. Það er hérna, sko, punkturinn í þessu hjá henni er ekki endilega það að sé, sko það er oft er það þannig að það eru margar leiðir að sama markmiðinu og það er til fullta dæmum það að jöfn samfélög, það er að segja varandi tekjur eða eignir hérna í gennum tíðina, þær hafa verið umhverfis sóðar og það er bara hægt að minnast á Sovjetríkin sálu sem dæmi, sem gerðu allan fjandann þegar koma augljóslega að illa undirbúnum kjarnarku verum eins og vel þekkt og fyrir utan sóðaskapin sem fylgdi þeim þegar þau voru að höggva niður skóa og dæla upp olíu sem síðan lag og svo framvegis og framvegis. Nálaugur, ég ætla að fá að ég sé að verja Sovjetríkin að þá var sko hlutfallsleg hérna mengun á þessu tíma, loftslagsmengun eða hvernig mengun sem er, ekki meiri í Sovjetríkjunum heldur þessi í Bandaríkjunum, þannig að mengunin varði ekki út af jöfnuði. En hún stoppaði ekki jöfnum. Það er verið að tala absolút mengun. Það skiptir ekki máli hver að menga. Það er verið að tala absolút mengun. Að sama tíma er augljóstæmi það innan nálgrunarinnar sem er nefnd innan kleinuringjahagfræðinnar. Það er að það verið að finna sem dæmi betri nýtingu á aðföngum. Og aðföng ekki bara það sem sett inn í framleiðslu, það líka það sem kemur út úr framleiðslunni sem í daglegu tali í dag talað úrgang eða mengun. Og sem dæmi þá hægt að gera verðmæti úr því að nýta úrgang að mun betur heldur en gertir í dag. Hægt og rólega hefur þetta verið sett upp. Það hægt og rólega verið og sérstaklega kannski síðustu 10-20 ár hefur þróunin í átt af því að bæta endurvinnslu hefur til staðar. En það í dag fjölmörg fyrirtæki sem þróa sérstaklega lausnir sem íta undir það að úrgangur og endurvinnsla séu í forgangi í raun og reynd þegar kemur að því að nýta aðföng betur og betur. En þetta ekki bara það að sem sagt að hið opinbera gera eitthvað þeir líka dæmi það að einkageirinn hann geti stingið inn og virkilega fundi lausnir við því á sama tíma og hið opinbera skulum við segja leiðbeinir einkageirinnum í hvaða áttan á að fara og það gert til dæmis með sköttum á mengun það verið að reyna með mengunarsköttum
það er verið að reyna að leiðrétta markaðsbrestin sem í því að það ekki nægilega hátt verð á mengun. Og þegar hið opinbera kemur inn og setur mengunarskatta, þá settur kvati inn í kerfið fyrir einkageirann til þess að bregðast við og endurbæta ferlana sem eru í hagkerfinu til þess að við nýtum aðföngum með betur heldur en gert í dag. Má ég, Gunnar Smári, líka aðeins? Það er kannski eitt af því sem að er auðvitað alltaf nauðsynlegt að einfalda en eitt af því sem að auðvitað stingur í augun sko að þetta fyrirbæri velferð snýst hefur líka einhver tímafaktor að sko hvernig dreifum við gæðum bæði í rúmi og tíma og það kannski þar eru svona mjög flókin og erfið vandamál kleinur hringja módelið gefur til kynna að það sé þarna eitthvað svona happy zone það sem að hægt er að finna en það eru til auðlindir sem að eru endanlegar á þann hátt að það er þið bara myndi skapa veruleg vandamál fyrir mannkynið til lengri tíma að það gengur til þurðar og við hugsum lítið og þetta þá til dæmis við fósfór að sko það eru alveg tilfræðimenn og ég ætli Jón get ekki stutt mig í því sem að halda þið fram að það sé bara alveg út í lokað að halda að fæða mannkinn með 7-10 miljardar íbúa til lengri tíma og þarna stöndum við það framfyrir kannski því að lausnirnar eru ekkert augljóslega til. Þú meinar að bara að hvernig kenningin kynnt að það sé svona of það sé verið að seljana sem ómikla svona lausn að það sé ekki hort í augum við að það bara í sumu bara ekki til lausn. Já, sko, eða sumt eru allavega vandamál sem, sko, þú veist, þetta eru tvær spurningar. Jöfnuðarspurningin er alltaf líka sem sagt, með einhver tímafaktor og hvernig ætlum við að nálgast það? Þú veist, það er ekki nóg með að við þurfum að taka tillit til þess að auðlindirna séu endanlegar heldur og þá þegar við svörum því að þá þurfum við að taka stá við spurninguna hvernig dreifum við nýtingu þeirra í tíma. Er velferð og hamingja minna afkomenda jafnmikilsvirði og mín eða þessara kynnslóða jafnmikilsvirði og komandi kynnslóða sko, svo maður vitni nú í bósa ljósár er sem sagt allt þetta samfélagskerfi sem við höfum komið okkur upp á jörðinni í nútíma þú veist, ekki flying but falling in style, eins og sem er að sagt. Viljið þið komin í þetta? Já, ég hef sko Já, Steinun, gjörs vel. Já, takk. Steinun og svo Jón, bara höfum það þannig, Steinun, Jón. Ég held að þetta sé alveg rétt sem að það er að segja að við þurfum, það er tímafaktorin í þessu líka sem er kannski ekkit tekin sérstaklega fyrir af Kate en ég held samt líka að með það að vera annars er með hnattrænu mörkin og hins vegar þessar félagslegu grunnþarfir inn í kleinrýnum og þá erum við, þú veist, það er einn óbeint verið að adressa tíman í þessu. Og eins og Jón sagði hún að það væri ávinningur af hérna jafnrétti fyrir umhverfið og það er líka öfugt. Það er hérna við vitum að loftslagsbreytingar koma til með að hafa mest áhrif á jaðarhópa og minnihlutahópa og þannig að ég held að þú veist, það er einhvern veginn og eins og hún setur þetta fram þá er þetta vinn-vinn og þú veist hún er augljóslega að selja hugmyndina eitthvað svona vinn-vinn hagkerfi til ekki endilega hagfræðinga heldur fólks almennt að það sé, það sé já, það er svona mínu upplifun hún er viljandi að gera þetta svona commercial þessa hugmynd til bara að reyna að fá einhvern veginn fólk til að hugsa öðruvísi hagkerfi eða hugsa hagkerfið almennt og hvernig og einhvern veginn framhald hagkerfisins, alheimshagkerfisins eða bara okkar litla ef við hugsum bara, þú veist við Íslendingar eða hvað sem það er, sko. Að það sé svolítið, já, það er að vilja gert að gera þetta aðgengilegt fyrir almenning til að fá fólk einhvern veginn til að hugsa því það geta allir verið sammála okkur langar að búa í, eða þú veist, og þá er aftur kemur inn á þetta
hvort að hérna hvort þetta sé ofbreytt en ég held að það geta allir verið sammála að við viljum ekki ganga á hnattrænar mörk og við viljum uppfylla félagslegar grunnþarfir allra í samfélaginu. Veist, það er svona svolítið og þar með er þetta ósjálfrátt svolítið svona gert til að vera inclusive fyrir hvort sem, hvar sem þú ert í hagfræðinni eða pólitík eða hvað sem það er sko. Þannig að þetta er eiginlega ekki síst innlegin í pólitíska umræðu einskona svona tilraun til þess að koma með þriðju leiðina þar sem að væri hugsanlega að ná saman að borðinu í kringum þennan svona umræðu vettvang bæði fólki sem er með sósíliska rætur og þeir sem eru svona markaðsíki fólk, ef ég skilði rétt. En Jón, þú ætlar að tala fósfór kannski? Já, bæði fósfórin og eins líka þetta sem að Ólafur var nefna varðandi úrganginn, að það nú einmitt, sko, tökum þetta ekki úrganginn fyrst eða úrgangsmálinn, þá bendir hún á í bókinni, sko, að það þurfum við aðeins að endurhugsa það dæmi og við þurfum að hanna hlutina, þannig að þeir séu endur nýtanlegir, það er ekki bara það að koma, þegar markaðurinn búin að finna upp eitthvað sem getur selt okkur í stórum stíl og hérna, það er samsett úr hinn og þessu og þá þarf að finna einhverja lausn til þess að endurvinna. Það þarf að hugsa þá, taka þá lausn inn í upphaflega hönnun hlutana. Það þarf að vera hægt að gera við brauðristina. Það þarf að vera hægt að hérna, taka hlutin í sundir þannig að þeir séu endurnýtanlegir. Þannig að það er, hún bendi svolítið stíft á það. Og eins líka með sko fósforin sem það er að nefna það. Þannig er, og menn hafa haft áhyggjur af því lengi, að hann sé mjög takmörku öðrind, hann er ekki í ríkum mæli finnanlegur svona sem steinefni í námum og það er ýmsi fylgifiskar með því eins og óhóflegt magna kadmíu sem fylgir úr sumum námasvæðum. En þetta er líka fórsvörðin líka ágætt dæmi það að sko þarna tökum við inn mikilvægt ráefni fyrir alla ræktun og það bara húrra línulega í gegnum kerfi hjá okkur. Það eru tiltölulega einfaldur hlutur að sko, hvað segja, aðlaga sig að lausnum eins og hérna eru yfirleitt í vistkerfum að þessi næringarefni þau varðveitast inn í kerfinu og eru í hringrás þar meir á minna. Þetta er bara svona úrgangsmál nokkar skólp og þarna bunar allur fósforin sem keftur inn dýrindómum og önnin úr takmarkuðum námum, hann bara bunar hérna út í sjó hjá, hann er að vísu þar ennþá, en það er mjög erfitt að ná honum það, hann er ekki auðvelt að vinna fósfor úr sjáarsetlugum, þó að þessi stór hluti, en þar er hann. Þannig að við erum að missa frá okkur mikilvæga auðlind og eiginlega nauðsynlega auðlind til þess að hérna, geta haldið áfram í svona, hvað að segja, svolítið magtbundinni eða mikill í ræktun, intensífur í ræktun. Það þurfum við að hafa fósforin í kerfunum, við getum ekki látið hann bara verða þurð. Svo er þar hlutan er hann líka vandamál í vatnakerfum ýmsum og valda ofauðgun á þurrungum og því líka. Þannig að þetta er dæmi kannski það, sko, það gengur ekki upp að hafa bara einföldustu svona markaðslausnina, ok, seljum þetta, svo hefur engar áhyggjur að það bara bunar í gegn. Við þurfum að hugsa hlutina, eins og mér finnst hún vera að benda á, við þurfum að hugsa hlutina frá upphafi til enda og við þurfum að hugsa framleiðslu okkar, allt framleiðslukerfið, hvort sem það er í landbúnaði eða einhverjum efnis eða einhverjum hlutum, tækjum og tólum, við þurfum að hugsa þannig að það sé hringrása streymi á því, það sé hringrása hægkerfi getur þess að, það sé hringrása á hlutunum, hlutinni verði endurnýttir, en þeir bara húru ekki línulegi í gegn. Já, það er klart að kenningi kemur fram af því að við erum í miklu vanda, þess að kemur kenningi fram. Þannig að ef ég má aðeins hérna beina sjónum að lausninni og það er svolítið verið að tala um hagfræði eða pólitísk kenning og Sigurður Ingibjörg nú búin að starfa sem hagfræðingur og pólitíkus. Þessi sko getur verið að kenningin sé þannig eins og þetta sé samkeppni sko bestu hugmyndina, að ef ykkur kemur með snjalla hugmynd að þá mun bara heimsbyrðin setja saman og komast að lausninni auðvita fyrir þessa leið. Og hún horfi fram hjá gríðarlega ólíku hagsmunum eins og til dæmis gatið í miðjunni að það líta sumir á það sem bara eitt alvarlegasta vandamál
sem við stöndum fram með fyrir, bæði í samfélaginu sjálfu og gagnvart umhverfismálum að við verðum að koma upp meiri jöfnu til þess að bjarga jörðinni. En svo bara fólk sem að lítur svo á að svo sé bara alls ekki og það sé bara gott að hafa svona temmilega stort gat og ég mætti jafnvel stækka þarna í miðjunni. Þú veist, það bara, hvernig ákvarðanir eru teknar í pólitík eru bara byggðar á allt öðru heldur en hver er með sko snjöllust og bestu hugmyndina. Var þetta að segja svo að þetta væri byggt á svona ákvönum einfaldleika og kannski myndi bara enda í ræðum hjá Yasser Duardem og hérna, Katrín Jakobsdóttur en kannski ekki tafa neitt sérstök áhrif á það hvað að laust samfélagin fara til. Er alltaf svona framsetning einföldun og ég alveg sammála því menn að þú breytir ekki ákveðnum að það eru gríðarlegir hagsmunir sem að takast á og þeir munu áfram takast á en sko þessar hugmyndir og eins og Daði kom inn á það ekki eins og þetta sé ykkur hugmyndir sem að hún að fá, þetta eru hugmyndir hérðan og þaðan úr allskins hugmyndaströmmum ólíkra hagfræði skóla sem eru líka blandaðir inn í aðrar fræðigreinar. Þannig að þetta eru hugmyndir sem hafa verið að þróast í gegnum tíðina og það kannski, og hún einmitt að segja, þú veist, það hefur svo mikið í ríkjandi hugmyndafræði verið litið á markaðinn og markaðurinn á að leysa. Þetta fullt af hagfræðingum og stjórnmálamönnum sem hafa ekki hugsað það. En það hefur samt verið svona, þú pínu sérstakur, þú verður alltaf að segja já en auðvitað markaður en ekki allslæmur eða það þarf alltaf að, en hún heldur ekki að segja það, hún bara að segja að það má ekki vera markaður en bara í fókus. Við þurfum líka að horfa á heimilin, alltaf þá framleiðslu sem þar fer fram, alltaf þá velsælt sem að þar sköpuð og hvaða áhrif aðgerðir í hagkerfinu hafa á heimilin og velsæltina þar, jafnrétti og stöðu bara fólksins sem byggir samfélagið. Við þurfum að horfa á ríkið og gríðarlega mikilvægt hlutverk þess. Viðurkenna það og nota það, beita því þar sem að það á við og líka talar hún the commons eða þessa sameign þjóðarinnar, hvort sem það land eða auðlindir eða annað sem að við getum nýtt saman. Þannig að sko hún eru auðvitað ekki að koma, og nú er ég engin sko sérstök talskona hennar að þessa kenninga, ég bara hrifin að þessari framsetningu og ég held hún ekki að boða einn stóran sannleik, hún bara að reyna að skapa mynd og hún með þessa sjö leiðbeininga, þú veist við eigum að hætta að hugsa bara þetta svona, við þurfum að hugsa meira, þú veist við getum ekki alltaf einblýtt og makkað en við þurfum að gera okkur grein fyrir því að það eru miklu fleiri þættir í hagkerfinu sem eru gríðarlega mikilvægir sem við þurfum að beita og til þess að ná fram því besta. En mér finnst þetta talandum hérna sjálfbæra þróun sem er nú hugtak sem kemur þarna fram undir lok 20. aldar og þar var talað það er hinn umhverfislegi þáttur, samfélagslegi þáttur og efnahagslegi þáttur. En það var samt alltaf efnahagslegi þátturinn sem að hafði sérstöð og jú, svo yrðum við að taka tillit til hinna þáttana. Fjöldin allur af fræðimönnum, aktivistum, stjórnmálamönnum hafa verið með allt aðrar hugmyndir. Að við séum að byggja samfélag til þess að búa til gott og örugt samfélag fyrir okkur manneskjurnar, það sem við göngum ekki náttúrunum. Hún að sýna með kannski sjálfbær þróun og sú hugmyndafræði fá myndina sem við þurfum til þess að muna hvað aðalatriðið. Aðalatriðið ekki hagvöxtur, þó að hann geti verið ágætur, en hann má ekki vera þannig að hann ógni öryggi okkar til lengri tíma eða skemmri ef hann að valda vaxandi ójöfnuði. En að við setjum fókusin á það sem að skipti máli fyrir okkur sem samfélagi að vera sýsla við í okkar aðgerðum, hver eru markmiðin og til hvers, hverjum þjónar hagkerfið. Það er kannski það sem að ég svona sökkar fyrir myndum, mér finnst það alltaf auðvelt að mér að skilja hlutina og mér finnst þessi myndræna framsetning heillandi að því að hún einblín og ég held sko þetta hefur sannlega haft áhrif, ekki bara hún, heldur allir þessi gerjun síðustu áratugina en ég meina við erum komin með miklu skýrari hugmyndir borgir sem að innleiða svona hringrásar hugsunarhátt og það mjög margt að gerast í samfélaginu en ég alveg samálega með það Gunnar Smári að við erum ennþá
með sko gríðarlega hagsmuni sem að hverfa ekkert þó að þú teknir mynda kleinuring. En það að því að þú nefnir kleinuringa þá það nokkru búin að byggja orðið hérna. Ég ætla að spyrja ykkur eftir að því að það vill svo til að, að eins og hefur komið fram hérna að þá hérna stjórnvöld í heiminum að reyna að breyta stefnu í takt við þessa hérna, stefnu. Þannig að ég ætla að spyrja ykkur bara í hverju feljast það breytingar sem að ég sem bara borgar í Reykjavík kam til að þýða ef að, ef að Reykjavík tæki upp sömu stefnu og Amsterdam að nýta þessa stefnu. En þeir sem að byggja orðið var að Davi ætlar að segja örlítið myndina sem að þú ert að tala og svo ætlar Ólafur að segja okkur aðeins landbúnað og svo ætlar að gefa Áskeiri Brynjar orðið. Já, ég ætla eiginlega bara að segja það sko, nú það auðvitað þannig Gunnar að við höfum báðir hérna verið í pólitísku streði núna alveg nýverið og sennilega það sko þannig að við getum teiknað upp flokkan okkar sem sitt gott kleinurhingin, bara mismunandi þykka með mismunandi stort gat í miðjunni sko og það kemur svolítið inn á þetta sem þú varst að segja áðan sem eru þetta alltaf hættan kannski líkun sem eru og ljósa að, að þau geta verið hvað sem fyrir hvert sem og ég held í sjálfu sér sko engin beinlínis kannski ósammála því að það eitthvað svona heppilegasta hérna einhver heppilegasti hringur sko en hversu stór þykkur kleinur hringurinn sjálfur sko hvar mörg umhverfisins liggja og hversu stórt gatið í honum hvar mörg samfélagsins liggja, það það sem að við í sjálfu sér erum alltaf að ræða á, á henni pólitíska vettvangi. En ef ég mætti bara að því að Sigríður nefndi hérna þetta með sko sjálfbærni stoðirnar þrjár, nú hef ég mjög mikið velt fyrir mér fiskveiðistjórnarkerfum og mín persónlega skoðun svo að, að í þessu að þetta sniðmengi efnahagslegra, líffræðilegrar og samfélagslegra sjálfbærni sé tómt. Það sé ekkert kerfi sem uppfylli öll skilyrði. Og að það sé nauðsynlegt að vera með einhvers konar sambland, að þú finnir ekkert eina hreina lausn og að það sé mjög mikilvægt líka að við getum mælt. Ég finnst mjög leiðilegt að þurfa að segja það en ég held að koma okkur áfram þá er gott að hafa mælikvarða. Getur verið að þú sért mjútaður Gunnar Smári? Já. Ég er mjútaður. Fyrirgefðu, hérna, það einhver hljóð sem hérna aukalega, ég held að sé eitthvað sem í kennslustofunni hjá honum Dala sem að kemur hann inn. En Ólafur Margeirsson, þú ætlar að tala aðeins hérna landbúnað? Já, ég ætlaði bara rétt að bæta yfir að í hérna framhaldinu að punktunum hjá Jóni varandi notkunnuna fósfóri og línulegu notkunnuna á fósfóri sem því miður alltof mikil í dag í landbúnaði yfir höfuð. Við getum tekið hvernig landbúnaður á Íslandi settur upp. Þar hefur hið opinbera ákveðið að setja inn framleiðslustyrki sem íta undir það að það of mikið framleitt með að við það sem ætti í rauninni verið að framleiða. Og til þess að geta framleitt meira þá kaupa bændur mikið af áburði. Og það eru hundruðir tonna, þúsundu tonna af áburði sem eru fluttir inn til Íslands sem eru síðan settir á tún á Íslandi til þess að rækta gras, til þess að fæða bústofnin yfir veturinn þar sem það eru of margar kindur. Á sama tíma eru allar kindurnar settar á heiðar yfir sumarið og þær geta gras sem síðan ítir undir ofnýtingu á landi á Íslandi og ítir undir uppblástur á Íslandi og þannig dæmi það hvernig hið opinbera getur breytt sinni nálgun til þess að bæta nýtingu á auðlindum í þessu tilviki fósfór og land á Íslandi til þess að bæta virkilega útkomuna sem hagkerfið sjálft kemur varðandi það hvernig velferð sköpuð á Íslandi. Þetta bara eitt dæmi það. Og þetta mér finnst þetta virkilega gott dæmi vegna þess að Jón sérstaklega var að minnast á mikilvægi þess að hugsa ekki bara línulega og þetta gildir bæði einkageirann og hið opinbera. Það verða allir ferlar, bæði hjá einkageirannum og hinu opinbera verða og kerfi verða að vera sett þannig upp að nýting auðlinda sé sem best. Þorki Brynjar? Já, ég ætlaði að halda áfram í þessu heimspekilega
debatt sjónarhóðni sem þetta, því ég lærði nú heimsbyggja áriðin að hagfræðina, sko, það að hún sé utan gátta í hagfræðinni, og hún bendir á það í bókinni, sko, leiðtúar næstu kynsluðar sem er að læra núna hagfræði í háskólum heimsins, sem leiðtúar ársins 2050, að þeir eru að læra út frá kennslubókum frá 1950 sem byggja á kenningum frá 1850 og það hefur bara verið mjög tregt og erfitt að breyta þessum grunn kenningum og kennsluháttum innanfrá í hagfræðinni og gagnrýnirættir er ekki mjög vel liðnar þar og þess vegna fer hún út fyrir og kemur með svona einfaldalaust sem allir geta skilið af því það er í raun og veru mjög mikið af umhverfisvandanum eiginlega einfaldara að útskýra fyrir almenningi sem hefur ekki lært grunnkenningar hagfræðinar af því hún skaðar hugmyndir og hugsanir fólks þannig að sko þannig er það skiljanlegt og hún, þetta var metsölubók, hún kom út 2017 sko, svo er svolítið skringlegt núna verður hún að minnsa hér og þá fer ég á hinarliðina að það er svolítið hættulegt einmitt ef að þetta á núna vera hjá hérna festu og eins og maður sér með svona ESG, hvernig það verður skyndilega vinsalt á Íslandi, sko 2018 voru engin græn skuldabréf gefin út og 2019 voru öll skuldabréf á Íslandi gefin út sem græn, að það hoppi allir svona á einhverja snjalla lausn og þetta verði bara umbúður en ekkert innihald og það er kannski það sem lætur mann blikka á hinum ljósunum. Það var með henni þannig á þessari janúarráðstefnu sem var áhugaverð, hérna hann Jóhann Rockström sem er svona Planetary Boundaries maður svíi sem að Resilience Center svona seglu kerfana en kjarnin er að það þarf þverfaglika í þetta hún er alltaf með svona mannfræðilega hagfræði líka að því að hættan við hérna hefðbundu hagfræðir og hún fer alltaf í Já, við fer í sílóan sín, við þurfum þá meiri rannsóknastyrk til að kanna þetta betur og við erum ekki með nýtt betri mælikvarða og þess vegna höldum áfram að nota VFLF, GDP, verkalandsframleiðslu, sem er bara stór hættuleg og sko bendi ykkur á meiri sé að því voru talað um miðjuna á hérna og voru farnir yfir í pólitíkina, það sem hagfræðin kemur nú líka, að sko Hagstofan og Seðlabankin eru farin að tala um og í fjármálastefnu ríkisstjórnar að vera að tala um að náttúrulegt atvinnuleysi á Íslandi hafi aukist úr 2-5%. Náttúrulegt atvinnuleysi er hræðilegt hugtak en þetta þýðir á mannamáli, hann að miðjan, svartholið í miðjunni, hérna fólk sem lifir ekki af, við fjölguðum því nokkra 10.000 bara í mótilónum okkar. Og það er sko alvarleikin sem að COVID í raunum vera afhjúpar og sem að loftslagsváin sem að ég verð að segja nokkur sinnum hjáðurkunni smóli sko að COVID er bara æfing fyrir loftslagsvandan, við höfum bara ekki tíma lengur til og höfum ekki haft þann tíma einu sinni sem við höfum eitt síðastliðin 10, 20, 30 ár að breyta kerfum að því það er ennþá rekið á allt og miklum nýfrálsíki hugmyndum sem að einstaka svona utangátta eða útkastaðir hagfræðingar eins og Kate og fleiri reyna að gera en verða fyrir rosalega aðkasti mainstream hagfræðingar og við getum, já ég get komið að því á eftir þegar við komum yfir Já en hérna hún sem sagt kaust það að búa til svona hagfræði umræðu grunn til hlýðar megin hérna straumsagfræðana af því að það var ekki hægt að breyta henni þar inni og þetta við gengið svo vel hjá henni eins og við komum fram hér að eins og þessum Amsterdam lýsir því yfir að þau eru að breyta stefnu sinni í anda þess og þá verði ég að spyrja því að þá var því svona hálfgerð tilruna hagfræði hvað fælst í því? Hvað hérna ef að íslensk stjórnvöld myndu taka upp stefnubreytingar í anda þessu, Hvað fælst í því? Í hverju eru breytingarnar í Amsterdam og ef það eru orðnar einhverjar í Nýja Sjálfandi? Þegar ég lendi á Schiphol-flugvelli fyrir sko 10 árum, þá voru bara Teslur í röð þar fyrir utan og síðan lest sporvagn inn í bæinn. Hér eru fyrir utan leifstöð engin lest náttúrulega,
engin strætón nema einhversta langt í burtu, rútur frá einhverju einu tiltegnu fyrirtæki og síðan dísel spúandi leigubílar. Þannig að sko við erum hérna allt of sein að breyta og borgirnar einmitt hafa gefist upp á líka fylki og borgir í Bandaríkjunum gefist upp á að bíða eftir ríkisstjórnunum að því þær eru svo fastar inn í Vaffetlef, vergri landsframleiðslu GDP mælikonu að því við höfum enga betri mælikonu að segja hagfræðingarnir og trúa jáfnvel síðan svona þessum járnklóm sem að líkonin sem er nánast trúarleg hérna sem stýra því að sko að það er ekki hægt að breyta hlutunum til hins betra og plánetan heldur áfram að líða fyrir það og það er búin að vera nokkra loftaslagastemni það sem þetta lág fyrir svo átti að verða einhver rosa hérna sveifla núna í Glasgow í haust en ég á eftir að sjá það verða í alvöru aðgerð það er bara ennþá eins og Greta Thunberg segir bla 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 Þannig að breytingarnir í Amsterdam er ekkert meiri heldur en að væri borgaryfirvöld í Reykjavík getur bara bent á það er verið að undirbúa borgarlínu og það eru fleiri reiðhjólastígar og það eru hlaupahjól hérna út allan bæ og þetta eru kleinuhringir það er ekki, þetta er ekki róttakar en það eða svona meiri strömmkvörf einhvern veginn Hringrásaðkerfið er nú komið mun lengra í Amsterdam heldur en hér og ég meina Nýja Sjálandi er komið miklu lengra í að innlega velsældar mælikvarða til hliðar eða viðbótar við landsframleiðslu mælikvarða og OECD er að taka þetta upp en ég meina þeir svona leiða svolítið lönd heimsins í því en útkoman úr því er ekki komin liggur ekki fyrir en við gætum gert miklu meira á hraðar en það kallar á að pólitíkin ger eitthvað í því og ég hef ekki séð það Má ég spyrja þig Steinun hvort að þú verði varfið það þeir svona í almenn umröð eða í pólitík að kenningar hérna hennar hafi áhrif Sko ég held að við sko íslenskt samfélag sem alveg frekar svona meðvituð að við þurfum að aðgerir okkur og aðgerir stjórnvalda þurfum að megi ekki ganga á umhverfið og það megi ekki það einhvern veginn að hlúa félagslegum grundvörum fólks ég held að en það sem hún einhvern veginn svona með þessu ef ætlar að fara þessa leið þá ákveður að setja áherslun á þetta þetta er þessi skiptimáli frekar en hvort sem það er hagvöxtur eða hvað annað og það, ég held ef þú myndir skýrt og sko þessu svona eins og í Amsterdam og þú veist ef Reykjavík myndi taka upp þetta þessu hugmyndi fræði þá það er svona eins og svona litlar prototýpur finnst manni þú veist en þetta er kannski erfiðara þetta svona pólitíkin þegar þú ert komin á stærra level sko og þú veist hérna hakkir okkar bara á Íslandi þess hvað það er sem liggur undir en ég held að það er auðveldara ef einhver hefur tekið ákvörðun um að breyta viðhorf þá er auðveldara að vera með aðhald ég held að það er kannski það sem svona þannig sem ég segði fyrir mér að það væri búið að ákveða nú ætlum við að leggja áherslu á að félagslegar hérna grunni þarfir og við ætlum ekki að ganga með því að uppfylla þær alltaf ekki að ganga á hérna hnattrar mörk en að samskapið til að vera með aðhald þá þarf einhvern veginn að vera með mælikvarða svona eða einhvers konar mælikvarða sem að mæla hvernig manni gengur í því hvort sem við séum að ganga á umhverfið eða hvort við séum að uppfylla þessar félagslegu grunnþarfir en já fyrir mér er þetta þú veist það er miklu auðveldara að vera með aðhald og aktivisma ef að stjórnvöld hafa sett sér skýra stefnu sko. En svo lengi sem ég man eftir að þá hafa þessi átök verið uppi hérna svona árum áðum, það er þetta hægt núna þá var svona félagslegt réttlæti og annars líkt kallum mjúkumálin þannig að við þurfum fyrst að ákveða hörðumálin og að tryggja hérna rekstra grund og fyrirtækjan og allt það og svo ef að við ættum efna á því þá getum við tekið kannski svona mjúkumálin þessi átök eru búin að vera sem ég man eftir mér sérðu eitthvað svona merki þess að
þetta sé að breytast, er ekki samfélaginu svolítið stýrt að fyrst verði að taka hörðumálin og ef þau gengur vel að þá getum við svona séð hvað við getum gert að mjúkumálunum og umhverfisvendin er hluti af mjúkumálunum. Sérst að það er svona nice to have, ekki must have. Algjörlega, en ég held að þetta sé að breytast, en það er líka bara fyrir tilstillið en alþjóðlegar umræði, þú veist, það kannski ekki endilega eitthvað sem hefur gerst hér á Íslandi sérstaklega, en vegnin verðin fyrir áhrifum annars staðar frá, sko, ég held að veist, þetta er að breytast, en þetta er samt ennþá flokka sem mjúkmál, það er alveg rétt. En ég held að, þú veist, já, það þarf að taka ákvörun að setja mjúkumálin í forgang. Til að, eða, þú veist, það er eitthvað svona sem þarf að, einhver svona stefnubreyting sem þarf að eiga þessi stað til að þetta geti gengið eftir, sko. Því að kenning hennar snýst kannski það að mjúkumálin séu einmitt hörðumálin. Það séu, já, því að allt. Annars fellur þessi kleinuringur ef að mjúkumálin er ekki í lagi. Herðu, ágæta fólk, ég sem að slá botnin hérna í þetta, ég náttúrulega langt frá því að hafa svona klárað umræðum þetta, en ég þakka ykkur kjærlega fyrir að koma hingað í rauðaborðið og ræða geitrófórð og kleinuringi hagfræðina. Á næsta fimmtudaga þá ætlum við að tala Stefani Keitun og MMT sem er hérna nútíma peningamála kenninga, þetta er alveg afleitt nafn á þessu, þess vegna notar fólk oft MMT til að tala um það, þá koma hingað aðrir hagfræðingar og annað áhuga fólk. Hugmyndin hefur alltaf verið svo að blanda saman hérna umræðu lærðra og leikra að það verið umræðin verði betri með þeim hætti. Þannig að hingað munu bæði koma hérna hagfræðingar og áhuga mennum það. Almennt þá bara hvert ég eitthvað til þess að fylgjast með samstöðinni, það er að verða til nýjir þættir hérna og öflug umræðina hérna og eftir verður þáttur annars vegar leigjenda þáttur sem að verður rætt meðal annars nýja reiknivél viðmuna verðs húsaleigu sem að samtök leigjenda voru að senda frá sér í dag. Síðan verður hér þáttur á pólsku umræða íslensk mál og ef ég skil það rétt að þá verður rætt þar málefni Eflingar og kostningarna þar. Það verður spennandi fyrir þá sem skila pólsku að fylgjast með. Ef þið viljið styrkja samstöðuna þá getið þið gengið í alþjóðfélagi sem er fjárhagslegur bakhjarl hérna dagskrárinnar hérna. Það er gert með því að vera samstöðun.is. En annars þakka ég aftur gestum mínu kærlega fyrir og þeir sem að hlustuðu ekki síður og segi bara takk fyrir.